US adde Iranor mazé zeggúa negosiyecon óibar hotá accíl, íba bílkul kensel óigiyoi, hotá íba fél giyé. Aziya añára cót fuainot sai, US adde Iranor mazé kiyólla no bone dé yían. Aziya óilde ki 12 Epril 2026, din óilde roibar. Aziyar riport mutafek yían zana zadde, giyé dé háliya zeggúa US adde Iranor mazé negosiyecon óibolla bóliyoré boiçók boiccé, e negosiyecon íba 21 gónta lagatar hotá solonor fore yó fas no, fél óiye. US or ze hodin mediyetar asé ítara mota US or mazé aigiyói. Toi añára sai hon hotár zoriya fél óiye dé yían. Nombor 1, zeén niki USA ye hoitó sádde ki Irane yureniyam limited rakí faribó dé. Toi é sular mazé Irane zuab dedde ki na, añára yureniyam ful rakíyum, yían añárar hók. Yían tuiyó US loiyóre Iran loiyóre no bone. Dui lombóror mazé Irane dhimán goijjé dé US ottú fura duniyar ze hodin senkcon asé Iranor uore íin lorai di féla foribó. É sular mazé USA ye hoitó sádde ki añára senkcon loraiyúm dé step by step. Ekku fáñti senkcon biggín no loraiyúm. Yíantu ammata Irane US loiyóre no bone. Tin lombóror mazé USA ye hoitó sádde ki tuáñrattú Hizbulla, oinno oinno ze hodin hátiyaror guruf asé, íinoré bol diya, íinoré thiañ diya, fán diya bondó gorí féla foribó. Toi yíantu Irane hoitó sádde ki agottú tuáñra Benjamin Netanyahuré Israiloré kontról goró, Arob decóre ze hodin etek gorér, etek íin bondó óibolla bóliyoré. Tóile yíantu yó no bone. Sair lombór, Irane hoitó sádde ki Strait of Hormuz ó sular mazé kúla zaibó, ze sular mazé US adde Iranor mazé zeggúa larái ór íba bondó ódde óile, honó corot sára, é sular mazé kúla zaibó dé. Tóile yíantu yó US loi Iran loi no bone. Kiyá USA ye te saádde Strait of Hormuz larái óuk adde noóuk kúli dibolla bóliyoré, kúla saádde uá. Toi Irane hoódde ki no, larái bondó óile otometikili añára kúli diyum. Fañs lombór, Irane hoitó sádde ki USA agottú lótiyoré, foóila lótiyoré negosiyecon zennó asé énnor kanun báñgi félaiyé. Toi é sular mazé USA hoitó sádde ki Irane kanun fólo no goré. Tóile étolla bóliyoré US adde Iranor mazé negosiyecon saksesful no óde. Sai na sai muúntu aró keén fáisala óde yían, boiçók keén óde yían. Cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.